I-BEE is either uyayitolerate okanye uyayitola later. Acha pha yabona la Amaqhalo Nezaci wavelanga. Baninzi abamantsi hey ufuna kunipelise pha. Xa ntsina Amaqhalo Nezaci bahambele kude. Dlalwa ulwamkelo nonozayoyo ngabo ke amagorha ethu akusasa nje abaqona bafuna ukuthabatha inxaxheba kusasa nje nozayoyo. Wena nozayoyo uyawaphetheni ndiyawaphethinja uyawayisaphi. Isikezo yenseni. Aske tamathambo kubhekeza kuxoxwa ngaso apha kangoba kuthiwa yi-aquaskezo igama laso. Nkosi kakhulu nozayo ngokudlala kwathi nathi namhlanje lwamkelo. Okay, Butiza. Alright buddy. Ja, ukhona njani? Ndikhona nami uphi wena? Cape Town. Use-Cape Town. Sisinozayo ndawoni kanene wena? Isegcuwa phasa. Ayisho qwa. Niyayazi mos le ndlela esidlala ngayo bayihamba njani nasikunika igama thina wena ukhumbule elo qhalo okanye isaci elidibene nelo gama elo, right? Nisena la mzuzu wesiqhelo ke umuntu uyawukwazi igama lakhe masibone bana uqhuba njani na kusasa nje. Okokuqala amatakane. Lwamkelo. Ukhuba amatakane. Elilandelayo isikhwenene. Nozayo. Ulinganisa njengesikhwenene. Imalwamkelo. Undenza isikhwenene. Amangomso. Nozayoyo. Amangomso asesihogweni. Exhukwane. Nozayoyo. Lwamkelo. Nozayoyo. Uxhalele exhukwane. Uchiwo. Nozayoyo. Ubetha ngezikathiyo. Yo. Usekhona lwamkelo? Yo. Ha. Yakhona. Jonga i-clean sweep. Lana kuthiwa i-white wash. Wakubhulela amasaka. Wakubethela ogqirha neziqala. Yo. Anindiva kanti kwazi. Ukwazamva. Ingathambali nilele. Uthi ngathi andibhali ni. Lelo samke. Ixesha lisancincisa mamela. Yebo. Lisekhona. Yo. Sana lona ixesha loncokola, ixesha libetha lo. Lwamkelo useright buta. Awumnqwamzile amadoda masikhabaze sikorekishe isikho sithini sona kuqala. Ngu-3-1 isiko uyibambile ke Dulwamkelo leyoqala uqhuba amatakane. Yeah, nozayo injani imozulu apho? Kuyanetha kuyabanda. Limathumba sikhwenene ke ngoku. Kangangoba ngaseza usamkelo ngizomthuthuzela ngoba ima sathetha kale alikho mathumba sikhwenene ke ngoku wakhe wayiva into enjalo. Mathumba esikhwenene. Xa imvula ingadize kodwa uyabona into bayikhona kodwa into ethi ikhona into ezayo. Ubusazi into bekhona ingcaciso yesibini yamathumba esikhwenene. Ininzi but amathumba esikhwenene yintaka enqabileyo kane engafumaneki lula ukuqala. Kwa inyama yesikhwenene zawungava kuthiwa kuxhela isikhwenene nabo kuthiwa isikhwenene. Loo nto leyo ithetha okubana ke noko isaci sivela ngendlela yokubana ke sinqwenela ukuba singakhe sityiwe isikhwenene esi kuba ke ayonto ifana ikhibeko. So urhalela into ethile xa irhalelo kwamathumba esikhwenene ngoba inqabile kwaloo nto leyo. Okay, amangomso asayize ugweni ibambile xhelele exhukwane bambile naleyo weko esihogweni asa esihogweni kodwa simthathile simnikile. Yeah, simnikile yeah. Ezikachiwo nantsoke Nkosi kakhulu siyabulela ukuthe wathi inxaxheba namhlanje ubhulelwe amasaka wena qha lwamkela I-BEE is either uyayitolerate okanye uyayitola later.